problem. You're allowed more than Okay. I'm ready to start whenever. יום א' שבוע שחל בפסח. ברוכים הבאים בשם השם איגן שטויט די גרויס כבוד מקום פורים זיין די גאנצע חשובע עולם. אזוי ווי מען האלט די הייליגע יום טוב פסח, מען וויל פארשטיין די למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, מיר האבן די זכי' צו האבן מיט אונז היינט הרב הגאון רבי שאול שמעון דייטש די ליאזנער רבי, וואס האט אזויפיל אויפגעטון פאר כלל ישראל מיט די Living Torah Museum און אלע זיינע projects וואס ער האט געטון, ער האט געברענגט אונז אסאך זאכן צו ווייזן מען זאל פארשטיין למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך, האב איך די כבוד און זכי' אויפצורופן די ליאזנער רבי אונז געבן חיזוק אין די הייליגע מצוה פון סיפור יציאת מצרים און אסאך עניינים פון די תורה, הרב דויטש שליטא. איינציגסטע מאל אין גאנץ תורה, גאנץ חזל, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, שטייט נישט חייב אדם לראות את עצמו כאילו היה בבית המקדש, שטייט נישט חייב אדם לראות את עצמו כאילו עמד במתן תורה, וואס עפעס מצרים? The more you learn about מצרים, וואס מער מען לערנט וועגן מצרים, פשוט נעמט מען אוועק ספיקות פון זאכן וואס הונדערטער יאר האט מען נישט געוואוסט. לעצטע מאל האב איך אביסל ארומגערעדט די ענין פון שיעורים, מחלוקת ר' חיים נאה און די חזון איש האט אויפגעקאכט א וועלט! איך האב א בריוו, it was recently sold in auction, ווי ר' חיים נאה שרייבט א בריוו צו די חזון איש, אין די end פון די בריוו שרייבט ער, איך האב א טאכטער וואס דארף א שידוך, אפשר קענסטו מתפלל זיין אז די יאר זאל זי באקומען א שידוך. מענטשן מיינען אז די חזון איש און די רבי חיים נאה האבן זיך ממש געשלאגן, בכלל נישט. אזוי ווי שמאי און בית שמאי און בית הלל. די גאנצע מחלוקת פון שיעורים ווייסט מען היינט אז רבי חיים נאה איז געווען גערעכט. ווי אזוי ווייסט מען? פון מצרים. וואס איז פשט? די מצריים האבן געהאט א measurement וואס האט געהייסן אן אצבע, און די אצבע פון די מצריים איז exactly רבי חיים נאה'ס שיעור. איז אויב מען גייט מיט דעם, איז שוין די אצבע, די אמה, אלע שיעורים גייט עס מיט דעם. איך האב געוויזן רבי אלישיב 28 ראיות אז רבי חיים נאה איז געווען גערעכט, צום סוף האט ער מיר געזאגט היינט ווייסן אלע אז רבי חיים נאה איז געווען גערעכט. ס'איז דא יעצט פארקויפט געווארן א בריוו אין ארץ ישראל אפאר וואכן צוריק, די חזון איש שרייבט צו א פראפעסאר at Hebrew University, אפשר קענסטו מיר זאגן די כוכים וואס מ'האט געפונען ביי די מערות, ווי ווייט איז איין כוך צו די אנדערע, ס'איז געווען פונקט רבי חיים נאה'ס שיעור. אז דו גייסט צו שמעון הצדיק, קבר שמעון הצדיק, לעבן דעם די סנהדרין הקטנה וואס ליגט דארטן, דו גייסט אריין, פרעג זיי, גיי צו צו די כוכין וועסטו זען ס'איז רבי חיים נאה'ס שיעור. אין אלע measurements ווייסט מען פון מצרים. דער רמב"ם האט געשריבן זיינע שיעורים ס'איז ממש רבי חיים נאה. אין געוויסע זאכן slightly ממש א משהו difference. אנדערע זאכן וואס מען האט נישט געוואוסט, מסעות, די מ"ב מסעות, איך האב גערעדט אמאל, איך האב ארויסגעגעבן יעצט פינף discs נאר אויף מסעות, איך האב געארבעט מיט רב בעלסקי כמעט אכט יאר to identify אלע פון די מסעות פון בני ישראל, ווי ווייסט מען די מסעות? Two volume dictionary of Egyptian hieroglyphics, מצרות פון די צייט פון די תורה. ס'איז דא א חלק אין די dictionary וואס שטייט Hebrew geographical names, נעמען וואס געפינט זיך אין מצרים וואס איז די זעלבע נעמען געפינט זיך אין לשון קודש. אזוי ווי היינט זאגסטו מיאמי, פאלם ספרינגס, אין אידיש, אזוי האבן זיי גערעדט די זעלבע זאך. און אסאך נעמען, די תורה זאגט אונז הר חרמון והצידונים די Phoenicians קראו לה שניר, והאמורים די Amorites קראו לה שנער, ארץ רפאים והעמונים קראו לה זמזמים. די תורה נוצט גענוצט Phoenician, צידונית, אמורית, עמונית. דריי גוי'אישע שפראכן אין די תורה, פרשת דברים. מואבים זאגט די תורה האבן גערופן כך וכך. די תורה נוצט דיברה תורה כלשון בני אדם. ס'דא א שיעור וואס הייסט א איפה. Right here. איפה. ס'דא א שיעור וואס הייסט הין. Right here איז הין. אז דו ווייסט די מצרישע שיעורים ווייסטו שוין, די אידן זענען ארויס פון מצרים, די תורה זאגט זיי רביעית ההין לכבש האחד, די אידן האבן געווען 210 יאר אין מצרים, זיי געוואוסט וואס מיינט רביעית ההין לכבש האחד, זיי האבן געוואוסט וואס מיינט א איפה סולת. So אז מען לערנט וועגן מצרים איז נישט נאר די history פון מצרים, ס'איז נישט נאר שעבוד מצרים, ס'איז וועגן חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, אז דו גייסט ארויס מיט אלע knowledge, אלע זאכן וואס די אידן זענען ארויסגעגאנגען ממצרים, וועסטו וויסן שיעורים, וועסטו וויסן מסעות, וועסטו וויסן אסאך זאכן וואס יארן לאנג די עולם האט זיך געפלאגט זייער שווער צו פארשטיין, היינט ווייסט מען דאס. So וואס איז געשען? זאגט די גמרא אז ס'איז געווען א מענטש, א קעניג האט געהייסן סנחריב מלך אשור. סנחריב מלך אשור בלל את כל העולם כולו. ער האט געמאכט א מישמאש פון די גאנצע וועלט. ער פלעגט אייננעמען א מדינה, גענומען אלע מענטשן פון די מדינה, he moved them to a different place. צו אן אנדערע פלאץ. גענומען פון די מדינה צו א דריטע מדינה. זאגט די גמרא היינט איז גע change ט געווארן אן הלכה, ס'איז געביטן א הלכה, לא יבא עמוני ומואבי בקהל השם, היינט זאגט די גמרא קען מען נעמען גרים פון עמון ומואב, ווייל די מענטשן פון עמון ומואב וואס זענען דא היינט איז אנדערע מענטשן וואס סנחריב האט געבראכט. אין יענע תקופה איז פארגעסן געווארן מצרות. Egyptian hieroglyphics איז געווען אינגאנצן פארגעסן און מען האט עס נישט געוואוסט ווי צו ליינען. אסאך ווערטער ווייסט מען היינט וואס עס מיינט, און איך גיי אייך היינט ווייזן געוויסע זאכן פון מצרים, זאכן וואס איז אנגעקומען צו מיר ממש אין די לעצטע פאר חדשים, און ס'העלפט אונז פשוט פארשטיין וואס מען רעדט. גומא. משה רבינו האט מען געלייגט אין א תיבת גומא. אין מצרית די ווארט גומא means papyrus, פאפירוס. דאס איז א שטיקל גומא. אין משניות ווערט דאס גערופן, אין משניות ווערט דאס גערופן, Sorry I forgot to shut my phone. אין משניות ווערט דאס גערופן נייר. די משנה ברטנורא זאגט שקורין אותו פאפירוס, דאס הייסט papyrus. ווי מאכן פאפירוס גיי איך אייך יעצט ווייזן, I'm gonna give you a live demonstration. ס'איז דא א מין צומח אין מצרים, דאס איז א plant אין מצרים וואס הייסט papyrus. מען נעמט בלעטעלעך פון די papyrus plant, מען מאכט עס נאס. זיי פלעגן האבן א special האלצערנע קלאפער, מ'האט גענומען די שטיקלעך און מ'האט דאס געקלאפט צוזאמען, מ'האט דאס געלייגט שטיקלעך לאורך ולרוחב, און דאס הייסט נייר. מ'גייט לערנען יעצט פרקי אבות, ווען דו לערנסט תורה ווען דו ביסט יונג, איז אזוי ווי דו שרייבסט אויף נייר חדש, דו לערנסט תורה ווען דו ביסט אלט, איז אזוי ווי נייר מחוק. וואס מיינט דאס? אז דו גיסט אביסל טינט אויף דאס, ס'זאפט איין אין דאס זייער גוט. א regular paper גייט זיך נישט איינזאפן. Paper איז נאר אפאר הונדערט יאר אלט. This is the predecessor פאר paper. If you open a dictionary it says predecessor papyrus. דאס הייסט נייר. So ווען דו לערנסט תורה ווען דו ביסט יונג איז אזוי ווי דו שרייבסט אויף נייר חדש. דאס איז א writing board פון א מצרי. מיר האבן באקומען א גרויסע collection יארן צוריק, א גרויסע מענטש האט געהייסן Doctor דאנעלד בראון וואס האט אויסגעגראבן מצרים אין תרפ"ו ביז תרפ"ט. ער האט מנדב געווען זיין גאנצע collection, יעדע זאך האט געפונען צוויי די זעלבע, איינער האט געקענט האלטן פאר זיך, די אנדערע געגאנגען צו די Cairo Museum. אזוי איז געווען דער חק אין די nineteen twenties. און יום אחד איז באשריבן געווארן א גרויסע ארטיקל וועגן אונזער museum. איך האב שוין געוויזן דאס לעצטע מאל איך בין דא געווען. Biblical Archaeology Review איז די גרעסטע magazine אין די וועלט פון אלטע זאכן, ס'איז אזוי ווי אין diamonds האסטו GIA, ווער איז אזוי ווי GIA פאר antiques? פון וואשינגטאן איז דאס journal, און זיי האבן געשריבן א גרויסע באשרייב וועגן אונזער museum, זיי האבן בודק געווען יעדע זאך איך האב אז ס'איז עכט, און זיי האבן אונטערגעחתמעט אלעס דא איז original. So like GIA פאר diamonds וואלט געווען די זעלבע זאך. ער האט מנדב געווען א 4 מיליאן דאלער donation זיין גאנצע collection פון antiques. איך האב געפרעגט דער גוי וואס עפעס האסטו מיר אויסגעקליבן? זאגט ער איך בין א גוי וואס גלויבט אין די תורה, אז ס'אמת. איך האב דיך געזוכט א גאנצע לעבן, ווי ביסטו געווען ביז יעצט? דער גוי האט מאריך ימים געווען ביז he was 103, ער איז נפטר געווארן אפאר יאר צוריק. דאס איז א writing board וואס ער האט מיר געגעבן. אז איך נעם א שטיקל נייר, איך לייג עס אויף דעם, דאס הייסט אין די תורה א קנה, קנה בסוף, קנה איז א reed pen. די סופר המלך האט געשריבן, געמאכט א design אויף זיין reed pen. וואס שטייט אין פרקי אבות? א מענטש זאל זיין רך כקנה, be soft like a reed, ואל יהי קשה כברזל. דאס איז די קנה, גייסטו זאגן אין פרקי אבות. אז איך בין געווען א שר, א מיניסטער פון א קעניג, און איך האב געוואלט שרייבן א פקידה, האב איך גערופן מיין סופר המלך, און ער האט אנגעפאנגען צו שרייבן זיין פקידה. האט ער גענוצט his writing board, his נייר גומא אין מצרית, און זיין קנה. אחשורוש האט געשריבן פקידות, ווי האט ער געשריבן? די סופר המלך האט דאס געשריבן, זעלבע זאך א מצרישע מיניסטער אדער א סופר המלך האט דאס געטון. לאמיר יעצט מאכן א נייע פקידה, זונטאג יעדע מענטש מוז טראגן בלויע קליידער, anyone found wearing any other color clothing shall be put to death. געשריבן א פקידה. די קעניג אדער די מיניסטער האט גענומען זיין נייר, זיין גומא, איינגעוויקלט צוזאמען, גענומען א שטריק, געלייגט ארום דעם, ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, לעצטע מאל האב איך געבראכט א signet ring, גענומען א נאסע שטיקל clay, און אזוי וואלט ער גע'חתמ'עט אויף דעם, אויף די clay, אז דו שיקסט ארויס די פקידה, דער מענטש וואס באקומט די פקידה גיט א קוק אויף די clay, וועמענס נאמען איז אויף די clay. איך האב אייך געבראכט פון מצרים, די clay הייסט א bulla, BULLA, דאס איז אין קליין און א picture אין גרויס, די נאמען פון די מיניסטער אין וועלכע party ער האט באדינט און וואסערע דזשאב ער האט געטון. אז דו קוקסט אין די back פון די clay איז דא א line ווי די string, ווי די שטריק, פלעגט זיך מתחבר זיין צו די שטיקל clay. און אז דו האסט גוטע אויגן קענסטו זען די pattern of papyrus on the clay. כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום אין להשיב. 3 וואכן שפעטער אחשורוש אדער פרעה וויל מאכן א נייע פקידה אז זונטאג יעדער איינער דארף טראגן גרינע קליידער, קען ער דאס נישט טון, ווייל אז דו האסט 127 מדינות און דארפסט ארויסשיקן פקידות, חלק פון די עולם גייט הערן די ערשטע פקידה, חלק גייט הערן די צווייטע פקידה, און א חלק וועט הערן ביידע פקידות. א ווייטע מדינה וועט זיך אנפאנגען שלאגן וואס האט דער קעניג געמיינט? האט מען געהאט א חוק כי כתב אשר נכתב בשם המלך ונחתום אין להשיב. אפילו מרדכי האט נישט געקענט צוריק ציען המן'ס גזירות. ער האט נאר געגעבן די רעכט די אידן לעמוד על נפשם to defend themselves, מ'האט געדארפט שלאגן, מ'האט געדארפט מלחמה האלטן. וויפיל מענטשן האבן געשטארבן? 75,000 בכל המדינות, 500 איין טאג, 300 די אנדערע טאג. המן איז שוין געווען טויט, מ'האט געדארפט נאך אלץ שלאגן. פארוואס? ווייל דאס איז א פקידה. איך האב אייך געבראכט דא אן unopened מצרישע דאקומענט פון 3200 יאר צוריק, it's a little broken, but if you look closely, מען קוקט אויף דעם קען מען זען די ווערטער וואס קומט ארויס פון דעם, we tried to open it and it cracked. ס'איז אזוי צוזאמען געשטעלט, ווי קענט איווען אפען איט. So דאס הייסט א פקידה. לאמיר יעצט לערנען אביסל גמרא, די גמרא זאגט. ווי וועט זיין אז א מענטש שרייבט א שטר, איך בארג 1000 דאלער פון דער איד דא, אין א חודש דארף איך אים צוריקצאלן. און קומט עס צו די טאג איך צאל צוריק, די עדים חתמ'נען אז ס'איז דיר צוריקגעצאלט paid in full, דאס הייסט א שטר פרוע. זאגט די גמרא איז א שטר פרוע מוקצה שבת צו נישט? אויב ס'איז געבליבן פלאץ לכתוב אפילו שתי אותיות האסטו עפעס צו נוצן דעם איז עס נישט מוקצה. ווי וועט זיין אז ס'איז נישט דא פלאץ אפילו צו שרייבן צוויי אותיות? וואס זאלסטו טון? לצור אותו על פי צלוחו של פלטין. The word perfume in Latin is פלטין. Use it as a bottle stopper on a perfume bottle. כ'באקום א טעלעפאן call ווען איך עפן די Living Torah Museum, א reporter פון הארץ newspaper אין ארץ ישראל, the most anti frum newspaper אין the world, און זי זאגט מיר Rabbi דויטש איך האב געהערט אז דו האסט געעפנט א תורה museum, זאג איך יא, זאג איך איך גלויב נאר אין תורה שבכתב, זי הייבט אן מיט אפיקורסות, נישט תורה שבעל פה, זאג איך אים און ווי וועט זיין אז איך גיי דיך ווייזן אז אידן האבן געהאלטן תורה שבעל פה 2000 יאר צוריק? If you could show me that, that would be amazing. זאג איך גוט, ווען קומסטו קיין ניו יארק? 6 וואכן ארום. בסדר, קום אריין צו די museum איך גיי אייך ווייזן. און זי קומט מיט אזא attitude, מיט א חוצפה, און זאגט, Rabbi דויטש, show me how the Jews were keeping תורה שבעל פה. זאג איך זייער גוט, די גמרא זאגט, די גמרא, אז מען זאל נעמען לצור אותו על פי צלוחו של פלטין. זאג איך, דו ווייסט, האסט געהערט פון א גרויסע archaeologist named יגאל ידין? זאג איך, יא! דו ווייסט וואס יגאל ידין האט געפונען? זאג איך, וואס? ער האט געפונען, און איך האב עס אין מיין museum, א perfume bottle איינגעוויקלט מיט א לצור אותו על פי צלוחו של פלטין געמאכט פון פאפירוס, פונקט וואס חז"ל זאגן אז מען זאל דאס טון. ס'איז געווארן א שומר שבת. היינט איז זי א שומר שבת אין ארץ ישראל. So די antique איז פונקט וואס חז"ל האבן געזאגט צו טון מיט די נייר, מיט א שטר פרוע. לצור אותו על פי צלוחית של פלטין, and if you look under the light קענסטו נאך זען שטיקלעך פון perfume אינעווייניג די glass bottle, 2000 יאר אלט. לאמיר גיין ווייטער יעצט. האט מען שוין געזען פון מצרים, ווי אין מצרים האט מען גענוצט ווערטער וואס די תורה האט עס אויכעט גענוצט. חז"ל האבן גענוצט. לאמיר יעצט אביסל אדורכרעדן א major discovery, איך האב געבראכט אייך היינט עפעס מסתמא איינע פון מיינע חשוב'סטע זאכן וואס איך האב. איך האב א זאך דא וואס האט באלאנגט צו אן אמורא אין די גמרא. יעדער איינער ווען איך ענדיג דער שיעור עפן אויף גמרא נדרים דף כ"ב עמוד ב'. די גמרא זאגט אז רבא האט געהאט א רבי, זיין רבי האט געהייסן רב סחורה. און אמאל רב סחורה, רב רבא האט גערעדט צו זיין חבר רב נחמן וועגן רב סחורה. ער האט געזאגט איך האב דער גרויסער רבי רב סחורה, און רב נחמן האט געזאגט יא, נעקסטע מאל ער קומט צו גיין צו אונזער שטאט ברענג אים אריין צו מיך. און רבא האט געמאכט א נדר. זאגט די גמרא א ווייל שפעטער איז רב סחורה געקומען, אסאך מאל די גמרא זאגט אמר רב זירא משום רב סחורה אמר רבא משום רב סחורה. איז רב סחורה געקומען, האט אים רבא געזאגט הער זיך צו איך האב געמאכט א נדר אז דו גייסט קומען צו ר' נחמנ'ס שטוב, ווי וואלסטו געפילט אז איך וואלט געמאכט א נדר אז דו דארפסט גיין צו זיין שטוב? דאס איז א funny, א funny זאך. ס'קוקט אויס אז רב סחורה איז נישט געווען אזוי צופרידן מיט די גאנצע מעשה. יעדע שאלה וואס רב נחמן האט אים געפרעגט האט ער אזוי געטון, דאס איז א חלק פון די נדר צו נישט א חלק פון די נדר? רב נחמן געווארן אביסל upset, האט א קוק געטון אויף רב סחורה, רב סחורה געווארן קראנק אויפן מינוט. האט רבא געזאגט, אויף ווערן קראנק האב איך זיכער נישט געמיינט. דא ענדיגט זיך די מעשה. The story continues 103 years ago in Iraq. אין איראק איז געווען א שטאט וואס הייסט, ס'איז דא א שטאט וואס הייסט תקרית, ווי מ'האט געפונען סאדאם הוסעין was hiding in the floors אין תקרית. מ'האט געוואלט מאכן א construction project אין די outskirts of תקרית, און מ'האט אנגעפאנגען צו גראבן אזוי ווי אין וויליאמסבורג you have the projects, מ'האט געהאט א גאנצע group פון apartment buildings, מ'האט אנגעפאנגען צו גראבן און געפונען די שטאט פומפדיתא. אין די שטעט, אין די שטאט פומפדיתא האט מען געפונען א הויז וואס מ'ווייסט אז ס'איז רב סחורה'ס הויז. פארוואס ווייסט מען אז ס'איז רב סחורה'ס הויז? ווייל מ'האט געפונען א קמיע פאר זיין רפואה שלימה. I paid a half a million dollars to buy it. כ'האב אייך געברענגט דא היינט א טעלער וואס שטייט אויף דעם. עשית מן שמיא תהוי ליה לרב סחורה, רב סחורה זאל האבן א רפואה שלימה. און שטייט די גאנצע נוסח פון די חכמים פון זיין צייט און פון די פריערדיגע דורות. דו ווייסט ווען די רמב ם איז נפטר געווארן 100 יאר שפעטער פלעגט מען נאך זאגן קדיש בחייכון וביומיכון ובחיי ר' משה בן מימון. אזוי ווי היינט זאגט מען לזכות די צאנזער רב, לזכות די, מען זאגט לזכות פון די previous generations. שטייט דא די נעמען פון אסאך פון די חכמים. דא איז די נאמען פון רבי יהושע בן פרחיה, הלל, שמאי, אלע זענען אויף די טעלער. So דאס איז געווען א קמיע פאר א רפואה שלימה פאר אן אמורא אין די גמרא. I never took this out of the museum עד היום. פאר ארגון השיעורים האב איך דאס פאר אייך געברענגט, א ממש א מורא'דיגע זאך, צו קענען זען אן antique וואס עס זאגט אונז וועגן די רפואה שלימה פון רב סחורה. לאמיר גיין אביסל ווייטער. מען גייט לערנען מסכת סוכה, און די גמרא רעדט וועגן פארשידענע מיני חיצים. איך האב אייך געבראכט א גרופע וואס איז געפונען געווארן אין די ים התיכון לעצטנס, און איך גיי אייך ווייזן וואס די גמרא מיינט מיט די זכרים מיט די נקבות. אז דו האסט א חץ, די זכרים איז דאס, און ס'איז דא אזעלכע arrowheads וואס ס'איז דא א לאך וואס א שטעקן גייט אריין אין דעם. א חילוק צו ס'איז מקבל טומאה צו נישט, דאס וועגן דעם רעדט די גמרא, די זכרים און די נקבות פון די חיצים. ככר של נחתום האט נישט א סימן. ככר של בעל הבית האט יא א סימן. איך בין געווען איינער פון די קינדער וואס האט געפרעגט צופיל קשיות אין קלאס. איך האב אויפגעהייבן מיין האנט אין קלאס אלס קינד, איך געזאגט רבי, זיי האבן נישט געהאט plastic packaging וואס שטייט די נאמען פון די bakery, ווי אזוי האבן זיי געוויסט פון ווען פון וואו ס'קומט? מיין רבי האט מיר געזאגט, יעדע bakery האט געהאט אן אנדערע style, און א בעל הבית האט געהאט א style און יעדער איינער האט געוויסט. איך בין געווען איינער פון די קינדער וואס that didn't leave anything alone. יענע פרייטאג, I put a folding table in front of my house, איך בין געגאנגען צו יעדע מאמע אויף מיין בלאק, excuse me, can I borrow one of your חלות for half an hour? איך האב גענומען א קליינע שטיקל Scotch tape מיט א זאך און איך האב געשריבן אונטן פון יעדע חלה וועמענס שטוב ס'איז געקומען פון, און איך האב זיי אלע אויסגעמישט. איך האב גערופן יעדע מאמע אויף מיין בלאק, ווייז מיר וועלכע איז דיין חלה, קיין איינער האט נישט באקומען די ריכטיגע. נישט קיין איינער. גיי איך צוריק צו ישיבה, זאג איך, רבי, I made an experiment. ככר של בעל הבית ווייסט מען ווי מיין גאנצע בלאק האט נישט געוואוסט. ווען דו וועסט ווערן עלטער וועסטו פארשטיין. ברוך השם מיין רבי געווען גערעכט. That's why I made the Living Torah Museum. אז מען וועט זעהן און פארשטיין פון די originals וועסטו פארשטיין. אמאליגע צייטן האבן זיי געהאט א special זאך, ס'ווערט גערופן א bread stamp. דאס הייסט א bread stamp. און מ'האט גענומען די stamp, יעדע bakery האט געהאט אן אנדערע design, און דו וואלסט געקענט דערקענען. א מענטש פון זיין שטוב האט געהאט א stamp מיט זיין נאמען אויף דעם. אויב דו קומסט צו מיין museum אין די country אין זומער צייט, איך האב א bread stamp פון א שוסטער. שטייט אויף דעם אסנוס דער שוסטער. למשל אסנוס דער שוסטער האט אויכעט געהאט אביסל real estate, געהאט אפאר שדות, אפאר פעלדער, און lunch דארף מען געבן צו אלע ארבעטער. נו, וואס טוט מען? האסטו א kitchen ביי זיך אין שטוב, און די מענטש וואס האט געבאקן ברויט האט גענומען יעדע ברויט און געמאכט א שטעמפל אויף די ברויט, און די משרת איז געגאנגען צו די שדה צו געבן lunch. מען גייט, now it's 1:25, מען גייט ברענגען lunch, אויפן וועג ער גייט אין רשות הרבים, איינע פון די ברויט איז געפאלן אויף די floor. ככר של בעל הבית האט א סימן. ככר של נכרים האט נישט קיין סימן. 600 ברויט געמאכט מיט די stamp יענע טאג האט געהאט די זעלבע design. טאקע דאס איז חיים יענקל'ס ברויט און דאס איז מרדכי דוב'ס ברויט. יעדער איינער האט געוואוסט ביי די style, אבער 600 ברויט די יעדע baker האט געמאכט האסט קענסט נישט ברענגן אלס א סימן. ככר של בעל הבית האט געהאט די נאמען פון די מענטש און אמאל די א שוסטער האט געמאכט מיט א שיך. אן אנדערע דזשאב האט געטון מיט זיין זאך, so there was different styles, דאס איז די פשט. פיתוחי חוסר, מורא'דיגע זאך, ממש אין די לעצטע פאר חדשים האבן דאס געפונען, דאס איז געפונען געווארן אין די ים התיכון, דאס איז א ruby שטיין מיט די נאמען פון א מענטש אויסגעקריצט אויף די שטיין. דאס איז פיתוחי חותם תפתח, מען זאל עס טון אויף די שטיין. ס'איז אזוי ווי ביי די חוש, אזוי ווי ביי די בגדי כהונה איז געווען די זעלבע מין זאך, אמאליגע צייטן פלעגט מען אויסקראצן די אותיות אויף א שטיין אליין. גרויסע מחלוקת צווישן די רמב"ם און אנדערע מפרשים וואס איז די color ארגמן. ארגמן איז רויט אדער ס'איז purple? אלע זאגן purple אבער ס'איז א מחלוקת. אין מצרית איז דא די ווארט ארגמן. און די ווארט ארגמן קענסט אריינגיין צו, דאס איז not א advertisement, Weiss Paint, די בעל הבית פון Weiss Paint איז ממש א איד א צדיק, איך בין צו געקומען I said I need some paint swatches, זאגט ער פארוואס, זאג איך איך וויל ווייזן די עולם ס'איז דא א color וואס הייסט magenta, magenta איז אינצווישן purple און רויט, next time you need to buy paint גיי אריין צו Weiss Paint store זאג אים ווייז מיר די color magenta, he's gonna give you a paint swatch, און ס'איז פונקט אינצווישן purple און red. פון מצרים, דאקטער בראון האט אונז געגעבן א שטיקל פון א קלייד פון 2000 יאר צוריק, מיט די color וואס די מצריים האבן גערופן ארגמן. דברה תורה כלשון בני אדם. It's a in between between a purple and a red. דאס איז די מחלוקת צו ארגמן איז רויט אדער ארגמן איז purple. די טעלער האט מען געפונען לעצטע זומער אין די ים התיכון, געמאכט פון גלאז. טאמער איינער וויל דא לערנען מסכת כלים, איך האב ארויסגעגעבן פינף discs אויף מסכת כלים, איך וועל אייך ווייזן וואס מיינט זכוכית אטומים, שקיפים, צהובים, אלע מיני גלאז פון פרק ל'. ווען דאס איז געפונען געווארן איז עס געווען אינגאנצן איבערגעדעקט מיט אלמוג, with coral. ווען מען האט דאס געקלינט האב איך זיי געזאגט, don't clean it completely, גיטס א קוק אויף די זייט דא, קענסטו זען די coral ווי די גאנצע טעלער איז געווען אזוי אין די ים התיכון. ווי אזוי קען א גלאזערנע טעלער זיך האלטן נאך 2000 יאר? If you drop your glasses in a swimming pool it's gonna float down and it's gonna sit there. די זעלבע זאך מיט גלאז. אין די וואסער, די גלאז גייט זיך האלטן and it floats down. So this is the way the plate looked, אזוי האט עס אויסגעקוקט when we found it and how we cleaned it. 2 חדשים צוריק האט מען געפונען די שווערד, די זעלבע זאך. ווען מען האט דאס געפונען איז עס געווען אינגאנצן איבערגעדעקט מיט די ווייסע coral. ווען מען האט געהאלטן ביי cleaning האב איך זיי געזאגט, clean it only till here, די עולם זאל זען ווי ס'האט אויסגעקוקט with the coral ווי מען האט דאס געפונען. דאס הייסט א חרב פיפיות, ס'איז שארף אויף ביידע זייטן, חרב פיפיות בידו. רוב מענטשן וואס לערנען רש"י וועגן משה רבינו פארשטייען נישט א מורא'דיגע זאך וואס רש"י זאגט אונז. די back of your neck הייסט די עורף, די front הייסט די צוואר. ווען מ'האט געוואלט הרג'נען משה רבינו, די executioner האט גענומען די קאפ פון משה, he bent it back, און האט געלייגט די שווערד אויף די צוואר. וואס איז געשען צו די צוואר, די front of the neck? ס'איז געווארן שיש, אזוי ווי marble. זאגט רש"י, ער האט אים געוואלט הרג'נען, he pushed it down, און צוריק געפלויגן און געהארגעט די executioner. So דא איז די עורב און דא איז די צוואר. שטייט אין די משנה און די גמרא אין ברכות אז א איד דארף אלעמאל מתפלל זיין לה' אפילו חרב חדה מונח על צווארו. שטייט נישט אפילו חרב מונח על עורפו, די front of the neck הייסט די צוואר. So דאס איז וואס חז"ל האבן דא געמיינט. דאס איז זייער ענדליך צו די ציץ פון די כהן גדול. די ציץ פון די כהן גדול איז געווען כרוחב שתי אצבעות. יעדע פינגער האט א נאמען, אגודל, אצבע, אמה, קמיצה, זרת. כרוחב שתי אצבעות איז אזוי. קום אהער, דו ווילסט זיין די כהן גדול? קום אהער, קום, קום אהער. שטעל זיך אוועק דא. דו גייסט יעצט זיין די כהן גדול, okay? דאס איז כרוחב שתי אצבעות, און וואס איז זייער אינטערסאנט איז רש"י זאגט אז די ציצה איז געגאנגען ביז די אזניים, ביז די אויערן, פון דא ביז די back איז געווען צוויי שטריק פון תכלת. תפילין של ראש איז געגאנגען דא. די מצנפת ווי זיין קאפל איז, איז געווען די מצנפת. צוויי שטריק איבער די מצנפת צו די back צו די פון די קאפ. דאס איז זהב טהור. די גאלד איז אזוי ריין אז איך גיי יעצט נעמען מיינע פינגערס און איך גיי עס בייגן אזוי ווי paper. דאס איז 24 karat gold. די jewelry industry decided זיי ווילן נישט מאכן 24 karat gold. פארוואס? ס'איז אזוי ווייך ס'צורייסט זיך גרינג. זיי ווילן נישט יעדע צוויי וואכן מענטשן זאלן זיין צוריק אין די jewelry store מיט צוריסענע גאלד. So היינט מאכט מען נישט 24 karat gold, they make 22 karat gold, אביסל אויסגעמישט מיט אנדערע metals. די ציץ פון די כהן גדול איז געווען זהב טהור, און אויכעט די מנורה איז געווען זהב טהור, זאגט די גמרא די קרני המנורה האסטו געקענט מנחות האסטו געקענט בייגן הין און צוריק, ס'איז געווען א נס אז די מנורה האט זיך נישט צופאלן אויף שטיקער, so דאס איז זהב טהור. כ'וויל אייך נאר ווייזן א מורא'דיגע זאך, איך האב געבראכט צוויי tools פון מצרים וואס דאקטער בראון האט אונז געגעבן. ווען דו גייסט לערנען וועגן א האק אין די משנה און די גמרא, איין זייט איז געווען צו צוהאקן די split די rails, און די אנדערע זאך איז געמאכט אויסצוגלאטן דאס. דאס איז אן ancient axe פון מצרים, און דאס הייסט אין די משנה א דקר, יחפור בדקר ויכסה, דאס איז געמאכט פאר עפר, ארויסצונעמען עפר, דאס איז הייסט א דקר, און די זעלבע ווארט דקר געפינט זיך אין יוונית און אין רומית. Like you say אין אידיש, food processor, blender און mixer, dry goods, ice cream, car, street, sale, plain אידיש, אסאך ווערטער גייט פון איין שפראך ביז די אנדערע. למשל דער כלי דא. דער כלי, די זעלבע נאמען געפינט זיך אין זעקס שפראכן, ביז אראביש. איינער ווייסט וואס דער כלי איז? ס'הייסט אן אבוב. אין אראביש עד היום הייסט עס אן אבוב, אן אבוב של כלאים. די עומר. וואס האט מען דא געטון? זענען צוויי שטעקעלעך אזוי, און דאס אריינגעלייגט אין די עפר. If you want to make roasted peanuts you can use something like this. מען נעמט א פייער מען לייגט עס פון אונטן און ס'בראט עס אויס. ווען מען האט געשניטן די עומר, די עומר איז געווען נאס. דו ווילסט מאכן די עומר זאל זיין קלי, וואס האבן זיי געטון? מען דאס גענומען און די פייער געקומען פון אונטן און they made it roasted, like roasted peanuts, same idea. So די ווארט א באב געפינט זיך אין זעקס שפראכן פון אמאל עד אראביש פון היינט. דאס איז אן א באב. א גט אז דו ווילסט שרייבן אויף א כלי חרס, אמאליגע צייטן, אזוי ווי דער טעלער וואס איך האב געוויזן די קמעות, איך האב דא א גט געשריבן אויף א כלי חרס. מענטשן האבן נישט געהאט פאפירוס, פאפירוס איז געווען טייער, וואס האסטו געטון אז דו האסט נישט געשריבן אויף פאפירוס, האסטו גענומען א זאך וואס איז געווען א שטיקל חרס, אזוי פלעגט מען שרייבן. איך געהאט א מורא'דיגע מעשה, די לעצטע פאר מינוט וויל איך נוצן צו רעדן וועגן דעם מעשה. צו די Living Torah Museum ברוך השם האבן שוין געהאט since we opened our doors 16 years ago 1,300,000 visitors. ישיבות, ראש ישיבות, girls schools, תלמוד תורה'ס, ממש מענטשן אויכעט וואס האלטן א האר ביי אידישקייט. אש התורה, אור שמח, NCSY, איך האב פארשידענע קירוב schools וואס קומען אויכעט. איך געהאט א מורא'דיגע מעשה 6 יאר צוריק. א איד קומט צו מיין museum פון טעקסעס, with NCSY פון טעקסעס. און ווען איך האב א group פון קירוב חברה, איך לאז אלעמאל 15 מינוט פאר any questions וואס דו האסט אויף יהדות, אידישקייט, אמונה, בטחון. א איד שטעלט זיך אוועק, זאגט מיר, Rabbi Deutsch, I have a question for you. If you answer me this question, I'm gonna become a שומר שבת. זאג איך, זייער גוט, קענסט מיר פרעגן. I'm warning you, it's not an easy question. גוט, קענסט פרעגן. He says, I learned that Rashi says, לא תוכל כלותה מהר פן תרבה עליך חית השדה. Hashem can't get rid of all the nations of ארץ כנען right away. קען נישט פארניכטן אלע גוים, ווייל אויב מיר פארניכטן אלע גוים וועט קומען ווילדע חיות צו וואוינען אין ארץ ישראל. זאגט רש"י, והלא אם עושים רצונו של מקום אין מתיירא מן החיה. יעדע איד איז געבארן מיט א צלם אלוקים דא אויפן קאפ, י' ק' ו' ק', דאס הייסט א צלם אלוקים, יעדע איד האט עס. מען טוט עבירות פארלירט מען די צלם אלוקים, וואס הייסט עבירות חמורות, די ג' עבירות וואס מען טאר נישט טון, חילול שבת, מקנא זיין מענטשן, פארשידענע זאכן וואס נעמט אוועק די שם השם, קין האט געהארגעט הבל האט פארלוירן זיין שם השם, האט געזאגט די אייבערשטער איך דארף צוריק די אות. זאגט רש"י, די אידן גייען זיך חוטא זיין מיט געוויסע חטאים ווען זיי וועלן קומען עבודה זרה און אנדערע זאכן וועלן זיי פארלירן די שם השם. זאגט מיר דער איד, are you telling me that a rabbi who doesn't do sins could walk into the cages of lions and tigers? זאג איך יא. זאגט ער, איך גלייב עס נישט. זאג איך, ס'איז א מציאות. He says to me, Rabbi Deutsch, do you think you have a שם השם? זאג איך יא. He says, then I'll challenge you. You climb into cages with lions and tigers, and they don't rip you to pieces, I'm gonna become a שומר שבת. I told him, challenge accepted. כ'בין מסכים. רב בעלסקי פלעגט קומען צו אונז אין museum איינמאל א חודש, אמאל צוויי מאל א חודש. פונקט יענע טאג 4 o'clock, this was 1 o'clock, 4 o'clock, רב בעלסקי קומט צו גיין. זאג איך רב בעלסקי וואס טו איך דא? דער איד challenge ט מיר ברבים, דער רמב"ם זאגט אין הלכות קידוש השם אז א מענטש challenge ט דיך אויף אמונה בטחון בפרהסיא, דארפסטו זיין מוכן צו גיין עד למסירות נפש. רב בעלסקי זאגט, I'm giving you א פסק דין דו קענסט דאס טון. נו, האב איך שוין א פסק דין. Now I have to find a zoo who's gonna let me into the cages of lions and tigers. I contacted the Bronx Zoo, San Diego Zoo, all the big zoos in America. I'll sign releases. וואס דו ווילסט. You're not responsible if something happens to me. קיינער וויל מיר נישט אריינלאזן. און מיר האט געבאדערט וואס טו איך מיט דער איד? איך וויל נישט לאזן סתם. He was in New York for a few days. איך רוף א certain zoo אין פלארידע. און איך בין געווארן צופרידן. איך רוף דער איד, זאג איך, listen, איך וויל דיך ווייזן א גמרא, די גמרא זאגט אז אויב א מענטש באגעגנט זיך מיט א לייב אדער מיט א וואלף, גייט ער רעדן וועגן דעם that he survived, he's gonna talk about it, if he encounters, אויב ער גייט מיט א שלאנג, די שלאנג אלעמאל גייט אים try ען צו הרג'נען. די גמרא זאגט אז א מענטש גיט תרומה לעם הארץ כהן איז ספק אוכל בטומאה ספק אוכל בטהרה, אזוי ווי אן ארי, מה ארי, ספק דורס ספק אינו דורס. זאג איך צו די איד, snakes are more dangerous than lions. I have a zoo in Florida who is gonna let me take one of the most dangerous snakes in the world, a Burmese python that weighs 210 pounds, and they're gonna let me into the cage, און איך גיי אים ארומלייגן ארום מיין האלז, און איך גיי אזוי שטיין פאר 15 מינוט געבן א שיעור. אויב איך גיי עס טון וועסטו ווערן א שומר שבת? זאגט ער יא. Says you coming to me with me to Florida. We went, we filmed it, און דער איד איז געווארן א שומר שבת. אורה רופט מיך יעדע יאר איך זאל רעדן א שיעור אויף א presentation on שמארג, they give out a special disc called שמארג. 2 יאר צוריק באקום איך א טעלעפאן פון אורה, maybe you could give us a interesting one this year? זאג איך יא, איך געב דיר די מיט די שלאנג ארום מיין האלז. They send out 100,000 copies around the world. און מיין mailbox איז געווארן זייער פיל יעדע טאג מיט בריוו. Rabbi דויטש, דו ביסט געגאנגען מיט א שלאנג, לאמיר זען דו זאלסט גיין מיט א lion און א tiger. איך האב נישט געהאט קיין ברירה, מענטשן האבן מיר שוין משוגע געמאכט וועגן דעם. So I started contacting all the zoos around the world. איך וויל אריינגיין אין דיין cages, און די zoo וואס גייט מיך לאזן, I'm gonna make a big donation to your zoo. חסדי השם, איך געפין אפאר zoos וואס ווילן דאס טון. And איך אריינגעגאנגען אין די cages מיט לייבן און מיט tigers. און די חול המועד, אויב דו קומסט צו די museum וועסטו קענען זען א live presentation, א גאנצע פילם ווי איך שטיי אין די cages מיט זיי. נישט נאר דאס, איך האב געוואלט טון זיבן זאכן. ערשטע זאך איז אריינגיין צו די cages and to pet them, זיי צו גלעטן. די צווייטע זאך איז גיין ווען זיי זענען הונגעריג. דאס איז שוין א חכמה צו גיין ווען זיי זענען הונגעריג. אפילו zoo keepers ווארפן אריין פלייש, זיי גייען נישט אריין ווען זיי זענען הונגעריג. איך זאג פאר די zoo, איך וויל אריינגיין ווען זיי זענען הונגעריג. Oh, you want feed them? יא. געב מיך א שטיקל chicken, און איך וועל צוגיין צו א לייב, איך וועל לייגן די קליינע שטיקל chicken אין front פון די לייב. אויב איך האב נישט א שם השם, בין איך א גרויסע שטיקל פלייש פאר אים. אויב איך האב א שם השם גייט ער נעמען מיין שטיקל פלייש. איך האב דאס געטון פאר lions און tigers. Oh, I actually have a copy of this disc right here. אויב איינער וויל דאס זעהן. It's $20, you can see it for yourself. קיצור, ווען איך האב דאס געענדיגט, האב איך געזאגט בעסער, ברענג מיך א פלעשל מילך, איך וויל גיסן מילך אויף מיין האנט, און איך וויל צוגיין אין front פון די מויל פון א לייב, ער איז נישט נזהר אין בשר בחלב, און איך גיי לייגן מיין האנט אין front פון די לייב, אדער ער קען לעקן אלע מילך פון מיין האנט, אדער ער קען אראפנעמען מיין האנט, און איך האב דאס געטון פאר lions און tigers. Oh, און ווען איך האב דאס געענדיגט, I decided to take a walk with a lion back and forth in the cage, און מען קען זען ווי מענטשן שטייען אינדרויסן watch ן א רב גייט צוריק מיט א לייב, א lion און tiger walking back and forth, און זיי האבן געמיינט אז איך בין משוגע געווארן. און ווען איך האב דאס געענדיגט, tigers זענען מורא'דיג, די גמרא זאגט אריה דבי עילאי זאגט רש"י תיגרוס, תיגרוס איז א tiger. האב איך געטראכט, וואס דארף מען טון מיט א tiger? עפעס זייער גוט, אנשטאט גיין צוזאמען מיט ניין tigers און זיי צו גלעטן, איך וויל טון בעסער, איך וויל זיך אוועק.